Pwy ydych chi ac o ble ydych chi'n dod yn wreiddiol? Fe enw I ydi Miriam a dwi'n dod yn wreiddiol o Gaiman. Ers faint ydych chi'n byw yng Nghymru? Dwi'n byw yng Nghymru ers 2002 yn Nghaerdydd. Pan benderfynwch chi aros? Nes I ddod I fyw fan hyn ar ôl briodi Geraint, sydd hefyd yn dod o Gymru. Beth ydy'r peth gorau am Gymru? Gwestiwn da. Dim y glaw. Mae'r blant yn dweud y teulu, wrth gwrs. A lot o bethau fel y myneddoedd, llennoedd, y treitha, sydd hefyd yn gwneud I fi feddwl am Patagonia beth bynnag. Beth ydych chi'n golli fwyaf o'r ariannyn? Ffrindiau, teulu yn arbennig, a chydig o bethau fel bwydydd. Weithiau da ni'n golli ffonio I cael empanadas, neu mynd draw i'r siop fara I cael facturas I gael maten neu prynawn. Ond dim fel arfer, da ni'n meddwl am y teulu a ffrindiau yn arbennig. Okay? At bwy fysych chi'n hoffi anfon cyfarchion yn Nadolig draw yn yr ariannyn? Wel, mae gen I Gwellliw, Beca a Iesti fan hyn. A beth da ni'n mynd I ddeud? Nadolig Llawen. Nadolig llawn I bawb I 90s, Taid Bennett, Tia Roberto a ffrindiau gyd. Okay. Hwyl fawr, Nadolig Llawen. Nadolig Llawen.